Ja volim biti sretan. I kad god sam sretan, mislim da mi to utječe i na psihičko, naravno, zdravlje, ali i na fizičko. Odnosno, kad sam sretan, onda sam si i mršavi i bolje mi kosa izgleda. Uglavnom, sreća je nekakav, po meni, moment u kojem si zadovoljan s time što jesi i što je oko tebe. Smijeh, kad doživiš prvi puta smijeh na pozornici, to stvara ovisnost kakvu ne znam s čim bi mogao usporediti. I imao sam priliku na akademiji doživjeti par puta kad smo radili neke stvari da iskreno čujem, odnosno da čujem ljude kako se iskreno smiju na nešto što sam ja rekao i ta tvoja moć da nekome doneseš tu sreću o kojoj smo razgovarali je ne znam, jako se lako čovjek na to navuče i to nekad zna biti problem zato što bi ti htio zapravo da se ljudi uvijek smiju kad su oko tebe i da im je uvijek dobro, što nekad tebe dovodi u situaciju da radiš stvari koje inače ne bi radio, ali radiš zato da bi se ljudi smijali, da bi njima bilo dobro. Ali smijeh je često i potvrda toga da je nešto kako treba biti i da je fora dobro izvedena, da je, ne znam, da je nešto dobro. Smijeh je tu kad je dobro. Ne znam se smijat za kameru. U smislu kad neko kaže daj se nasmij, ja se ne znam nasmijat. Ne znam se nasmijat. Pa mi kaže pokaži zube. Skini majicu.